Hola, buenos días. Me llamo Aldo De Angelis y soy fisioterapeuta del equipo de Fisioforelt, fisioterapia a domicilio. Hoy os enseñaré algunas medidas de tratamiento por problemas de bruxismo, esencialmente, que son muy correlados con cefaleas, dolor de cabeza y sobre todo el dolor del cuello. Generalmente la musculatura que iremos a tratar en este caso es la musculatura del massetero, o sea, de la boca, la musculatura temporal, o sea, del hueso temporal, la que está encima del hueso temporal, para entendernos, la musculatura del esternocleidomastoideo, que está correlada con la masticación, y trataremos también infrabucalmente otros dos musculitos que son los pterigoideos. Fuera de esto necesitaremos de un boli para hacer un ejercicio que nos ayudará un poco también a estirar esta musculatura y a ganar un poco de apertura de la boca, porque nosotros bruxistas, o sea, yo me incluyo en esta categoría, tenemos bastantes problemas en el abrir y cierre de la boca. Pues empezamos con la primera medida de tratamiento. Empezaremos a inhibir nuestro músculo massetero. ¿Cómo? Pongo los dedos así, a forma de D. Le pongo como referencia, cojo este angulito, que es el ángulo de la mandíbula, y me desplazo un poco hacia arriba y anoto una cuerda. Pues me desplazaré hasta esta cuerda, hasta encontrar mi punto de máximo dolor, que me refleja hacia la cabeza o el cuello. Eso claramente depende. Si tenéis un punto gatillo miofacial activo, le dará dolor referido. Pero si notáis una molestia, una cuerda, una musculatura que duele, pues yo me pararía aquí algunos minutos a presionar, más o menos son 4 o 5 minutitos, desplazándome a poco a lo largo de la cuerda. Misma manera de actuar será con el músculo temporal, que es este musculito. Yo para encontrarlo cojo como referencia la oreja, me desplazo justo 2 travesías de dedos, 2 hacia arriba, y aquí me encuentro el músculo temporal. Y hago la misma cosa que antes, con el dedo a forma de D, me desplazo hasta encontrarme un punto de dolor que me refleja hacia el cuello o hacia el ojo. Para encontrarlo, estás seguro de encontrarlo, apretar la boca y ver si se mueve algo bajo de vuestro dedo. El tercer músculo que nos iremos a tratar será el músculo esternocleidomastoideo. Esta es una toma un poco rara, puede parecer, pero os explicaré el truquete para cogerla ahí. Hacemos como una mano a forma de muñeco de Lego. Luego la ponemos mirando hacia nosotros y como una pinza enganchamos nuestro músculo, así. Y haremos la misma cosa, lo presionaremos hasta que no se reproduzca un síntoma de dolor a la cabeza o al cuello. Y esto, para desplazarnos, iremos hacia arriba y hacia abajo. Mantenemos esta presión siempre por 4 o 5 minutitos. La última técnica que iremos a coger en consideración es la de la inhibición de los pterigoideos, que son 2 musculitos que están justo en esta parte internamente a la boca, así que tendremos que poner nuestro dedo para adentro. Voy a coger solución hidroalcohólica, desinfecto las manos, porque de momento aquí en casa no tengo guantes, y os enseñaré cómo. Cogemos nuestra solución hidroalcohólica, nos limpiaremos bien las manos, si no tenemos guantes en casa, y con el dedo pulgar lo voy a poner aquí. Tenéis que notar como si tendréis algo de algodón justo abajo del hueso cigomático, y de aquí haré la misma cosa que he hecho con mi esternocleidomastoideo, lo aprietaré en pinza
y eso sí que tendría que darle dolor referido hasta aquí. Siempre por 4 o 5 minutitos, ¿vale? Lo último que os enseño es un ejercicio para poder abrir un poco y cerrar bien la boca, darle un poco de movimiento si tenéis limitaciones de traslación de la mandíbula. Esto, yo cogeré esto, que es un stick, y podéis coger también un boli. Yo creo un boli sea la cosa mejor. Pues lo pondré entre mis incisivos superiores e inferiores, así. Llevaré la lengua al paladar y haré un movimiento de desplazamiento del boli hacia arriba, hacia abajo, manteniendo la lengua pegada al paladar.